Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da. Tayyib. Hari ini kita sudah memasuki pelajaran ke-8 ya, ad-darsus tsamin, tentang khabarun muqaddam wa mubtada'un muakhar, yaitu khabar di depan dan mubtada di belakang atau diakhirkan. Jadi khabarnya didahulukan dan mubtada'nya diakhirkan. Pada dasarnya mubtada berada di awal ya, di awal kalimat. Namun khabarnya berada di belakang ya, itu pada dasarnya seperti itu. Nah, namun ada beberapa keadaan yang jadi posisinya terbalik gitu, yaitu khabarnya di depan dan mubtada'nya di akhir ya, dibelakangkan. Nah, keadaan seperti apa itu kita lihat. Yang pertama, biharfi jarrin wa zarfi makanin. Nah, kapan si khabar ini ditaruh di depan dan si mubtada ini di belakang atau diakhirkan? Ketika ada harfu jar, huruf jar, dan zarf makan. Nah, harfu jar ini sudah kita bahas sebelumnya, dia itu seperti fi, di, atau di dalam, lalu min dari, ala di atas, lalu ila ke, ya, an dari, dan lain-lain. Begitu juga dengan zarf makan, kita juga sudah membahas tentang ini, yaitu keterangan tempat ya, seperti amama di depan, wara'a atau khalfa di belakang, lalu tahta di bawah, fauqa di atas. Nah, itu sudah kita pelajari sebelumnya. Nah, jadi ketika bertemu dengan ini di awal kalimat, bertemu dengan huruf jar atau zarf makan, maka khabarnya ditaruh di depan. Jadi maksudnya si khabar di depan dan mubtada diakhirkan atau di belakang. Kita lihat contohnya. Al-amsilah fid durji tabashiru. Fid durji tabashiru. Fi, kita lihat di sini ada harfu jar dan ismu majrur. Jadi ada huruf jar dan isim yang dimajrurkan. Jadi setelah fi dia akan berbaris kasrah. Ya, setelah huruf jar, isim setelah huruf jar akan berbaris kasrah. Nah, kita lihat ada huruf jar. Ada fi, ada ad-durji. Maka kalimat ini disebut dengan khabar muqaddam, khabar yang didahulukan. Lalu tabashiru menjadi mubtada muakhar ya, tabashiru menjadi mubtada muakhar. Artinya di dalam laci ada kapur. Nah, sebenarnya bisa saja dibalik menjadi at-tabashiru fid durji, bisa. Tapi jika kalimatnya bentuknya seperti ini, maka fid durji menjadi khabar muqaddam dan tabashiru menjadi mubtada muakhar. Kita lihat contoh yang berikutnya.
Alal maktabi, alal maktabil kitabu. Di atas meja sebuah buku atau kitab. Di atas meja ada sebuah buku. Nah, kita lihat juga pola kalimatnya terdiri dari harfu jar dan isim yang dimajrurkan. Ada ala. Maka alal maktabi ini khabar muqaddam. Sementara al-kitabu menjadi mubtada muakhar. Artinya di atas meja ada buku. Kemudian contoh yang lain ini masih membahas huruf jar. Min daqiqin al-khubzu. Min daqiq terdiri dari huruf jar dan isim yang dimajrurkan atau isim majrur. Maka min daqiq ini termasuk khabar muqaddam. Sementara al-khubzu menjadi mubtada muakhar. Nah, untuk satu yang perlu diingat untuk mubtada, kalau masih ingat pelajaran yang sebelumnya, mubtada itu ma'rifah, ya kan? Nah, lalu di sini boleh mubtadanya ma'rifah dan boleh juga mubtadanya nakirah. Contoh nakirah seperti tabashiru, ya, lalu sayyaratun. Nah, contoh ma'rifah ada alif lam al-kitabu, ya. Jadi boleh mubtadanya itu ma'rifah dan boleh juga nakirah. Taib. Contoh berikutnya, li Zaidin sayyaratun. Di atas belum diartikan, ya. Dari tepung roti tersebut, ya. Contoh di bawahnya, li Zaidin sayyaratun. Punya si Zaid mobil. Punya si Zaid mobil itu. Lihat pola kalimatnya, li Zaidin. Li Zaidin terdiri dari harfu jar dan isim yang dimajrurkan, isim majrur. Maka li Zaidin menjadi khabar muqaddam dan sayyaratun menjadi mubtada muakhar. Lalu contoh selanjutnya, ilallahil masir. Ilallahi polanya masih sama, terdiri dari huruf jar dan isim majrur. Maka dia menjadi khabar muqaddam. Al-masir mubtada muakhar. Contoh selanjutnya, bil madinati mahattah. Bil madinati terdiri dari huruf jar dan isim majrur, maka dia menjadi khabar muqaddam. Mahattah mubtada muakhar. Nah, artinya di kota ada mahattah, stasiun. Kita lihat contoh yang di sebelahnya. Nah, di bagian ini menggunakan zaraf makan. Huna Ahmadu. Di sini si Ahmad. Huna menjadi khabar muqaddam, sementara Ahmad menjadi mubtada muakhar. Kemudian hunaka suqun. Hunaka khabar muqaddam, lalu suqun mubtada muakhar. Di sana ada pasar. Contoh di bawahnya, tahtal ma'idati qattun. Tahtal ma'idati
terdiri dari zaraf, makan. Kalau masih ingat pelajaran sebelumnya tentang idhafah, mudhaf dan mudhafun ilaih, maka tahtal maidah ini terdiri dari mudhaf dan mudhafun ilaih. Tahta mudhaf, al-maidah mudhafun ilaih. Nah, tahtal maidah menjadi khabar muqaddam, sementara qittun menjadi mubtada muakhar. Di bawah meja ada seekor kucing. Contoh selanjutnya, wara al-masjidi syajaratun. Wara al-masjidi khabar muqaddam, syajaratun mubtada muakhar. Nah, berikutnya arti dari wara al-masjidi syajarah, di belakang masjid ada sebuah pohon. Amamal madrasati syari'un. Amamal madrasati menjadi khabar muqaddam, syari'un menjadi mubtada muakhar. Di depan sekolah ada jalan. Fawqal maktabi saqafun. Fawqal maktabi khabar muqaddam, sementara saqafun menjadi mubtada muakhar. Nah, tayyib. Jadi kapan mubtada itu diakhirkan dan kapan khabar itu didahulukan? Yang pada dasarnya adalah mubtada itu selalu terletak di awal kalimat dan khabar mengikutinya. Tapi kali ini berbeda, mubtadanya diakhirkan dan khabarnya didahulukan. Kapan itu terjadi? Ketika menggunakan huruf jar dan zaraf, makan. Taib. Untuk lebih memahami, kita lihat skema di bawah ini ya. Nah, dari contoh yang ada tadi, fit durji tabashiru. Fi harfu jar, lalu ad-durji ismun majrurun, dan fit durji menjadi khabar muqaddam. Kemudian tabashiru menjadi mubtada muakhar. Jadi jika bertemu bentuk pola kalimat yang seperti ini, maka dia itu menjadi khabar muqaddam dan mubtada muakhar. Kita lihat yang di sebelahnya lagi, contoh dalam skema. Huna Ahmad. Huna di situ menjadi zarf makan dan dia menjadi khabar muqaddam. Nah, sementara Ahmad menjadi mubtada muakhar. Taib. Kita lihat lagi contoh satu contoh lagi. Amamal madrasati syari'un. Amama menjadi zarf makan dan dia itu mudhaf. Al-madrasati mudhafun ilaih. Dan amamal madrasati menjadi khabar muqaddam. Sementara syari'un menjadi mubtada muakhar. Taib.
Nah, kita lanjutkan. Kalau tadi ketika menggunakan huruf jar dan zaraf makan, maka khabarnya didahulukan dan mubtada'nya diakhirkan. Nah, kemudian kapan lagi? Ketika menggunakan kata inda dan ma'a. Khabar didahulukan ketika menggunakan kata inda dan ma'a. Inda bisa dilihat artinya di bawah ini ya. Di sana ada artinya. Kita langsung ke contohnya. Inda tilmidin haqibatun. Inda tilmidin khabar muqaddam, haqibatun mubtada muakhar. Artinya kepunyaan si murid tas itu. Kemudian di bawahnya juga sama. Contohnya indal ustadzi jawalatun. Indal ustadzi khabar muqaddam, jawalah mubtada muakhar. Jadi diingat kalau ketemu dengan kata inda di awal kalimat, maka dia menjadi khabar muqaddam ataupun ma'a, inda dan ma'a. Lalu kita artikan indal ustadzi jawalatun. Indal ustadzi khabar muqaddam, jawalah menjadi mubtada muakhar. Nah, kalau kita lihat lagi inda ini dia menjadi mudhaf, lalu kalimat yang setelahnya menjadi mudhafun ilaih. Inda khadimin miknasatun. Inda khadimin menjadi khabar muqaddam yang terdiri dari mudhaf dan mudhafun ilaih. Lalu miknasatun menjadi mubtada muakhar. Nah, inda hindin tilfizyun. Inda hindin menjadi khabar muqaddam, lalu tilfizyun menjadi mubtada muakhar. Indal madrasati maktabatun. Indal madrasati khabar muqaddam, lalu maktabatun menjadi mubtada muakhar. Nah, kita lihat kalimat yang menggunakan ma'a. Ma'a zaidin qalansuwatun. Ma'a zaidin khabar muqaddam yang terdiri dari mudhaf, ma'a mudhaf, zaidin mudhafun ilaih. Qalansuwatun menjadi mubtada muakhar. Contoh selanjutnya, ma'a mudirin sayyaratun. Ma'a mudir khabar muqaddam yang terdiri dari mudhaf dan mudhafun ilaih. Sayyaratun menjadi mubtada muakhar. Ma'a jundiyin bunduqun. Ma'a jundiyin menjadi khabar muqaddam, bunduqun menjadi mubtada muakhar. Ma'a ustadatin nuqudun. Ma'a ustadatin khabar muqaddam, nuqudun mubtada muakhar. Ma'a khadimatin qidrun. Ma'a khadimatin khabar muqaddam, qidrun mubtada muakhar. Nah, kita lihat skema dari contoh ini untuk lebih memahami. Inda tilmidin haqibatun. Inda dia merupakan zaraf makan dan dia mudhaf, tilmidin mudhafun ilaih. Dan inda tilmidin ini menjadi khabar muqaddam, khabar yang didahulukan.
Kemudian haqibah menjadi mubtada muakhar. Dia khabarnya terdiri dari dua kata. Yang pertama mudhaf, yang kedua mudhafun ilaih. Nah, contoh lain. Ma'a Zaidin qalansuwatun. Ma'a mudhaf, Zaidin mudhafun ilaih. Ma'a Zaidin menjadi khabar muqaddam. Nah, sementara qalansuwatun menjadi mubtada muakhar. Nah, jadi jadi ketika ketemu dengan kata inda dan ma'a, maka menjadi khabar muqaddam dan mubtada'nya muakhar. Nah, kita baca ringkasannya. Yang pertama, mubtada boleh ditempatkan di belakang khabar jika isim yang terletak pada awal kalimat terdiri dari jar majrur atau mudhaf dan mudhafun ilaih, atau didahului inda atau ma'a. Nah, seperti ini tadi, dia didahului oleh huruf jar, lalu zaraf makan yang terdiri dari mudhaf dan mudhafun ilaih. Yang kedua, ringkasannya adalah khabar yang mendahului mubtada disebut khabar muqaddam, berarti khabar yang didahului atau khabar yang didahulukan. Dan mubtada yang terletak di belakang khabar disebut mubtada muakhar atau mubtada yang diakhirkan atau dibelakangkan. Nah, yang ketiga, mubtada muakhar boleh berupa isim ma'rifah ataupun isim nakirah. Nah, tayyib, indana tadribat. Yang pertama, fid durji khubzun. Jadi fid durji ini menjadi khabar muqaddam, terdiri dari harfu jar dan ismun majrurun. Fid durji khabar muqaddam, khubzun menjadi mubtada muakhar. Begitu juga dengan ala ma'idatin khubzun. Ala ma'idah ini menjadi khabar muqaddam, sementara khubzun menjadi mubtada muakhar. Begitu juga dengan lisalimin khubzun. Ya, begitu juga dengan min daqiqin khubzun. Jadi ini khabar muqaddam. Kenapa? Karena diawali oleh harfu jarrin, ya, wa majrurin. Jadi dia menggunakan, kalimat ini menggunakan huruf jar dan isim majrur. Maka di sini didahulukan khabarnya. Kita lihat yang kedua, huna at-tilmidhu. Huna menjadi khabar muqaddam, lalu at-tilmidh menjadi mubtada muakhar. Begitu juga dengan hunaka at-tilmidhu. Hunaka menjadi khabar muqaddam, lalu at-tilmidhu menjadi mubtada muakhar. Begitu juga dengan contoh wara al-masjidi at-tilmidhu. Dan amamal madrasati at-tilmidhu. Dan ini pola kalimat yang menggunakan zaraf makan, maka khabarnya muqaddam dan mubtada muakhar. Kita lihat yang ketiga, indal mudarrisi nuqudun. Indal mudarrisi
khabar muqaddam, lalu nuqud menjadi mubtada muakhar. Indal mudarris terdiri dari mudhaf dan mudhafun ilaih. Inda tilmidin nuqudun. Inda tilmidin menjadi khabar muqaddam, sementara nuqudun menjadi mubtada muakhar. Inda mudirin nuqudun. Begitu juga dengan ini, khabar muqaddam, inda mudir, nuqud, mubtada muakhar. Inda waladin nuqudun. Inda waladin khabar muqaddam, nuqudun menjadi mubtada muakhar. Kita lihat yang keempat, ma'a hindin ats-tsaubu. Ini juga sama, khabar ma'a hindin khabar muqaddam, ats-tsaubu menjadi mubtada muakhar. Ma'a ustadzatin ats-tsaubu, begitu juga ma'a ummin ats-tsaubu, ma'a bintin ats-tsaubu. Nah, jadi ketika kalimat itu menggunakan yang pertama harfu jar wa majrur, maka menjadi khabar muqaddam, khabarnya didahulukan dan mubtadanya diakhirkan. Begitu juga ketika menggunakan zaraf makan. Nah, itu juga khabarnya didahulukan dan mubtadanya diakhirkan. Nah, begitu juga dengan kalimat inda, ini juga, dan ma'a. Maka jika bertemu, jika menggunakan pola kalimat seperti ini, maka khabarnya didahulukan dan mubtada'nya diakhirkan. Wa indana tamrinat. Yang pertama, susunlah kalimat yang benar dari kata-kata yang terdapat di bawah ini. Jadi ini disusun ya, ini masih berantakan. Ya, ini masih berantakan. Bagaimana bentuk yang benar gitu. Kalau yang nomor 1 ini fil hafi, fi ada kata fi, al hafilatu ada asyari'. Nah, bagaimana kalimat yang benar? Fi syari'i al hafilatu, di jalan ada bus. Yang kedua juga ini masih berantakan, nanti disusun ya. Kemudian yang ketiga, 4 dan 5. Nah, kemudian yang kedua, buatlah skema pada kalimat-kalimat di bawah ini. Wara'al manzili bustanun wasi'un. Wara'al manzil ini terdiri dari idhofah. Wara'a mudhaf, al manzil mudhafun ilaih, dan dia menjadi khabar muqaddam. Bustanun wasi'un menjadi mubtada muakhar. Bustan menjadi man'ut, lalu wasi'un menjadi na'at. Nah, begitu juga dengan yang di bawah, yang selanjutnya ya. Kemudian yang ketiga, buatlah 5 kalimat yang khabar muqaddamnya terdiri dari zaraf makan atau jar majrur. Nah, contohnya seperti wara al-baiti masjidun, di belakang rumah ada masjid. Fil atau itu tadi contoh zaraf makan, dari jar majrurnya contohnya seperti fil masjidi aliyun, di dalam masjid ada si Ali. Ya, yang keempat, buatlah 5 kalimat yang khabar muqaddamnya terdiri dari ma'a dan inda. Contohnya inda, indi qalamun, saya punya pena. Atau dari contoh ma'a ummi bidun. Taib ya talibat, hadha huwa darsul yaum. Sahalallahu lana umurana.
Ila liqa wa ma'as salamah.